Adap abirta kelang rapet do-an arat aphan si aphrangsi neli ahin pen kardom nangpajir-iklo, kardom. Non birta thepi langpon-ik sinang. Karbi Anglong pen Nagaland adui hoilong longle alam pi-iklang. Lumbajong APHLC atum pen mei kangni pon. West Karbi Anglong Digital News Forum amahang pathek mesen pen pachun pon. Langmili Bidya Sing Tokbi arong along irrigation alangteng lang kepon ahor along ahor ke-orthip ajok rat atum sai chuti keji aphan kesung nang. Non birta angton pen langpon-ik sinang. Diphu Revenue Circle keparlo pon Borjan MAC constituency arlo Khatkhati Karbi Anglong pen Dimapur Nagaland adui ahoilong longle kejor kenam pu kachithi pu alam pi-iklang. Sonsi NH 39 tovarpi akung Hindustan Petrol Pump athengno along kedo chiri throksi alongle along sitame longle patta alo hini kedokok ajoksi longle hemphu sitame banghini dokoklo. Kedamtang ningkan 45 sose aphrang pen inut karlitang Niyoma Lotha pu alongle kadokave chiri 30 ansose alongle adak dolo. Bangso angbong pen karlitang Niyoma Lotha sitame rengtik ahut abangke chiri 20 an abangke Karbi atum aphan kanghon kedo ajoine pensi longle sitame thakpi krailo. Oh, Chibuhong pen ya, Lamsam pen chethan nangpo. Lamsam pen kopima, laso ateng pen bangsi Chibuhong pen. Dapat Chibuhong pen ya, tapi Labangso aphi ke penang an aningkan ahut ke lapusi aningkan ningkan sitame dambomlo. Laso aphi karlitang Barithe Teron sitame longle chiri throksi patta cheslam ponsi ARO saikam atum pen sitame longle apatta pipondetlo. Laso chiri throksi alongle ahemphu banghini mate longle patta hini kedokok ajok pensi longle kachithi alam ke sitame penang an nangklanglo. Laso ajok pen nanat sitame lam chepangjar pen suluk sudak kedokok nang pu ajoine pensi law and order Khatkhati police station along kedo OC, Magistrate, ARO, SK Mondal, SB, GB lapen KSA pen chenglok kaprek kaprek hemphang asong atum site adim aklong an paledunlo. Permission accept si bulu dan magistrate atum signature asil dukong mandi atum dan lagi churai pada bulu dan. Netum problem ke lam ke longle jor den bang. Hala witness ma hang ko. Hala ke long athar itu bantu. Longle patta hini kedokok ahemphu atum pen sitame labangso longle ke alanglitum si labangso longle ahemphu binong pusi ARO lapen Bokajan Magistrate atum angno sitame longle ahemphu vek pu kachekrong atum sitame longle patta pen chenglok kenangsot alo an sitame chepaklang pon rintilo. Longle ahemphu kachekrong atum sitame lamthe kachetonte kethepik ajoine pensi ARO lapen ke Bokajan Magistrate atum pen sitame longle ahemphu vek aphan ke alanglitum pen si ingvai pon thekthedetlo. Labangso aputhak kangsai ponji aphan non abangke Karbi Anglong Autonomous Council atum si puthot arpu pek pon thukoklo. আমি জানে ইয়াৰ মাটি কাৰ মাটি হয়, আমি গম পাই দিম। ৰং GB লো। মাটিৰ বিষয় লৈ এটা SGB আৰু GB recommend লাগে। Longle kijor ta. আপোনালোকৰ মাটি already বিকা হ'ল। আমি document copy An an di tangka ke em na kon stop record. Lasi labangso longle along ahokpet ahemphu binong aphan ke Karbi Anglong Autonomous Council Land and Revenue Department atum pensi apor ateng pensi paklang pon thupo pusi lamrai sitame cheparai ponlo. Bonsitame isi kemanghu meme alam abangke isivet alongle along ke Karbi Anglong Autonomous Council atum pen sitame kosonsi land patta hini kesemardetlo ma. Karlitang Barithe Diphu Rulangso along kedo inut Bokajan along kedo kebe keche aso aphan Karlitang Harichand Gupta aphan kedamtang pen an aningkan pen sitame kuti abat susi atangka pensi chojor tekangdet pusi alam ke sitame nangklanglo. Laso aputhak sitame rat atum pen sitame angthek alo kedokok ajoine pensi Karlitang Barithe Teron atum ke longle ahemphu vek kalilo pusi adung arai kedo arat atum pen sitame erset prungset pen lam chepaklangdun rintilo. Karbi Anglong ke Sixth Schedule alongri penak pusi kebe keche aso atum aphan longle kejorji ke aron ave. Lapen Karbi Lo Charli Asong atum pen ke maintenance ta chedon thekthe pusi Karbi Lo Charli Asong Central Committee konchunbang Desoi Teron lapen All India Karbi Student Union amaiphu Starson atum pen sitame lamthe chepaklangdun rentilo. Ban bangke chojordet aphi ban ilitum ban aphan samri. Adung arai kedo arat atum pen sitame erset prungset pen lam chepaklangdun rentilo. Student Association General Secretary pen si pini vanglo. Nelitum a-sentiment ke dak ajak local alam ta dak. Kalang, kalang, sir. Piloma pulote ongdung dak longle nangcherai pen bepar nangklemri. Ahok lo, lake full stop lang. Full stop lang. Hatta non ta lake Karbi along le thek lo le koson koson lake aron si violation lo mati. Violation lo lake. No trip papas pe bujeni sa. Lahai klemri de, nelitum bare bare. Mayo pen accuse ati lo salam. Laso alongle so dak tang nanglitum alongle binong pute ko bicho chanu anu pan sot dam relo. Thanang, thanang, thanang. Longle nangcherai, nangcherai pame meno dak business nangklemri mayo choningri lo. Kalang lo. Athe non nelitum la sentiment lo non continue so issue nelitum otbom. Kalang. Ladak ke Karbi Anglong Autonomous Council ke kadokave ta chinilo. Land belong to Karbi Anglong Autonomous Council. Tribal pen non tribal ke lake kita ta transfer un-e. Nang gift de ta chetong-e lo, yat un-e lo lake. Aron si violation lo lake. Komat mama chomatha, latum mane sai vek nangji. Sai vek nangji. Laso ahormu kadokave ta chinilo, people lo, time against ilitum dak Karbi Anglong along Karbi arat atum chomatha ver. Imethang along si lake chokche do. Kalang. Kali ma nanglitum matha. Along tin ado. Even public atum ta do, neli pu dei. Even public atum ta do. Karbi Anglong Autonomous Council aphansi blame kepi. Ta ajak ke public atum si chomatha. Kalang, kalang. Neli chinilo lahai alam ke. Kalang. Lasi dak ke ilitum even public ho, authority atum ho, dak kadokave atum sitame so aputhak abang ke nanglitum sincere pen kedo nangji kenangsot lo. Mo arnisi lahai longle pelang ilitum chedo longji ma? Ha? Chedo longle dei, lason anut anut aphan chojor bom chopal. আজি হয়, হ'ব পাৰে, বাধা খোলাটো লেট হৈছে। Vosik niphai 6 arni Lumbajong APHLC atum pen Diphu Dimasa Club hem along mei kangni. Lumbajong APHLC amaiphu Rajen Timung pen kachepahemphu pon amei along Lumbajong APHLC achunbang Ajoy Timung, Rupsing Bey, dun ameipu Deuri Teron, dihin achunbang George Ingti Kathar lapen ke Lumbajong APHLC along klembangphu bangphi atum ta chetongdun. Sixth Schedule long live! Long live, long live! Sixth Schedule long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! J I Kathar long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! Tribal unity long live! Long live, long live! No autonomous state! No! No autonomous state! No! Hemprek longle tik! Hemprek longle tik! Lumbajong APHLC atum chiklo ejon pen ephong mei kangniji aphrang pen cheparai pon ateng pensi pini sitame mei ingni ponlo. Labangso amei along pen sitame non kevang Selang arni APHLC aphan la-an si ipangtang pon thekji aphansi labangso amei along sitame chethan chimum ponlo. Lapen Town Committee kilik along sitame karjap dun pen chepahai pon thekji aphansi pini Lumbajong APHLC atum pen chethan chimum pon pusi Lumbajong APHLC amaiphu Rajen Timung pen pachini pon. Kepithiktang, aphrang pen kepithiktang, chiklo ejon pen ephong labangso executive a-meeting kedo ponlo. Pen nelitum pini kachingvai along ajahak nelitum cheparai ponlo. Lapen non ephrang kevangji an APHLC labangso a-party keklem kedam kepangtangji aphansi nelitum chingki chingvai ponlo. Lapen jasemet nelitum kachini ateng lahelo, ward election, town committee election abinong et ke lake, nelitum kachini ateng ke lake a-terms ke jut etlo, pen prapjin pen pedo pon nangji puta nelitum kehang pon pedo. Lapen labangso town committee election jongsi dolo pulote nelitum dak Diphu Lumbajong pen tame ongdung pen nelitum kachepahai ponji aphansi nelitum lahai chingki chethan ponlo. Lapen hini alam abang lahelo, non nangkeleji achiklo tarik 20 arni ahut Central Committee pen kepathik pontang rally pedo ponji, lake lahelo ex Autonomous Council pu alam pen apot, hini pen abangke PGR, VGR, labangso eviction serek, labangso alam pen apot, lahai aputhak aphrang pen itum Central Committee pen itum kechingkitang do, keparai pontang do. nelitum theklong la Sixth Schedule ajakong kepabopji aphan kabor-i jasemet nelitum thekponlong. Lapen Sixth Schedule ajakong ke lake itum chinilo, kadokave ta chinilo, setame labangso ajakong non anta itum cho-en thekthedet. Kacho-en thekthedet athe ke lahelo, itum council kachari atum abang jasemet labangso alamthe chini pememe pen apot non PGR VGR along ke nelitum nanglitum through media hoi pen itum longlo, non tarik 15 pini apen aphi si chengji pu bodi. Ilitum chinilo, PGR VGR along kedo phrek atum ke lake illegal si, halatum ke illegal settler lo. Illegal settler pu chinidet aphi anta kopi pusi halatum aphan voter list along amen bisi haladak pen MAC election aticket kipilang BJP atum. Di, Pawan Kumar Rai aphan sonson ke di, non adim anta eviction po di, CM na lake chedonlo pulo, eviction nang pulo. Ante la illegal settler kedokok aphi anta ako halatum voter list along amen bisi haladak pen ako MAC aticket pisi haladak pen pehai thusi non council along MAC pedobomlang. Lake kachinine ta akele thupik lapen hala mikir okora pe hadi. Hala si nangcheplanglo. Lasi non jasemet ajahak a-leader atum pulo, hala Sixth Schedule along lake klem longle, lason ajakong ave, lason ajakong ave. Hala ajakong kedo-an abang nangli klemdet tha. Neli kipu-i pu abang ke. Lasi jasemet non itum Lumbajong Constituency Committee hoi ahin pen tame nelitum APHLC Central Committee kopima kipu hala along abang ke nelitum tarjapdun thipji aphansi, kachesongdun thipji aphansi non nelitum pini labangso amei abang ke nelitum chephaponlo. Hala. Ini ka video pute nangtum hin. Kachini ateng pen pulote, Sixth Schedule aron ateng pen pulote khali Karbi Amei pupedet asonte mesen. Athe non nelitum ke APHLC atum ke la Sixth Schedule aron ateng pen tribal unity long live pu alam si nelitum pubomlo. Lapen non amat ke nelitum aphan neli kachinidun ateng ke Central Committee aphan athang nangpachini avelang. La Karbi Amei pu atum abang. Lapen nelitum jongsi Karbi aphan chot pulote nelitum abang ke ako hala a-tribes kaprek aphan ke kapachobai thu ta nang na. Lapuson. Lasi non amat nelitum labang ke heno pu ta pudunde, me pu ta pudunde. Setame nelitum abang ke PGR VGR abang ke aphrang pen nangchesongbom vangbomlo. Lapen nelitum mei meeting along tame along kaprek kaprek tame nelitum ningje-olo. Lapen non laso aputhak si nelitum ke Central Committee pen ta rally pedurji pusi non la mane kheti angru, at least la kheti hai pauthidetlo pulote itum rally pedo nang pu abang ke kedamtang MAC election aphrang pensi nelitum abang kachingvai pon mek do. Lasi hala abang ke lahelo nelitum nangklang Paipai achiklo 20 arni si nelitum rally kepedoji abang ke mo pen neli pulo sonni aputhak lo, eson ke ex autonomous council lapen eson abang ke PGR VGR aputhak abang ke nelitum party hoi ahin pen, Central Committee hoi ahin pen kepathik pontang lake nelitum rally pedo ponji. Lahelo. Tame non tarik 11 abang ke Karbi Amei pu along abang ke nelitum aphan lapuson thang kepachini pon mek avelang. Komane jongsi individual pen nelitum a-party angbong tame kedun do pute nelitum kabadha abang ave. Tame as a party hoi pen abang ke a-resolution nelitum thang dengdelang. Team Karbi Anglong atum pen Karbi Anglong along kedo PGR VGR alongle ketharli pon lapji puke ning kachethe amatsi ave. Bonta rat atum pen kachesong ahiring kangtang rak lapen kachesong pon ingtontedet le putangte, sai jokji Team Karbi Anglong atum pen seme erong rongni abang ketharli pondet thek. Bon seme angton pen amatsi ketharli lapji puke ning kachethe ave. Non seme ason ason alam padosi pader pon bomtanglo. Anke mo MLA kilik nangpale rokpo puthot MLA kilik jutdetsi tharli pon thupo pusi rat atum aphan puthot chongthui chobaiji aphan alanglitum pen puthot bor-i pon thurongpo lason abang ke pusi Lumbajong APHLC maiphu Rajen Timung pen ningje pon. Lapen non labangso PGR VGR ketharli ponji aphan si high power committee keseng pon ke labang ke low power committee asonsi seng pon ronglo pusi Lumbajong APHLC maiphu Rajen Timung pen arbok pon. Alangtum pulo high power pulo hedi. High power kali lake low power cheplangdetlo. Kopi pulo pulote lands belong to KAAC putangdetlo mati di. Longle phelang kadokave anta Arnisi nanglitum theklonglo assembly along ta hala Jugen Mohan di HAD minister ta ningjelo, Jugen Mohan ta. Alangli pulo la Karbi Anglong Autonomous Council si chinipo, halatum la longle aron an abang halatum si chini pulo kedi. Ante totally longle ajakong an ke Karbi Anglong Autonomous Council alongsi ajakong do putangdet pen aphi ke high power Chosing Kathar la-an adet pen la-an, la-an adet pen la-an le hiri nangpo bom pu abang ke extension bomji akam ta ave la. Lapen force ave pu le di. Force ave pu ke lake dak SP office along, SP dak la police reserve ta dopik le, lapen Assam aphan ta DIG aphan, ako CM Doctor Tuliram Ronghang ke alangli pulo ke ante. Chief Minister ke lake itum ke korte te ason puke mati di. Apot la Chief Minister aphan alangli choningri amat lake force ke bang nangpidunji. Lasi lake isi pine rat aphan kepamanghu asai asonsi nelitum kechechar dam. Lasi lake high power kalilo, lake klem haihe ason an ke lake low power lo. Sarthe Phangcho longle di. De Sarthe Phangcho longle ke la-an force do nangne le di. Nanglitum media athengno ta theklonglo ke chu kadokave hadak Kheroni along kachesong ahut. La Land and Revenue EM Amarsing Tisso non MP. Alangli methang si chechaklo le, di kalima. Election nate klempitpo pu hala ke edon vet alongle lang. La-an chot ta kalilang, High Court pen anta a-order dolang. Aning alanglitum klem haihe. Ante kopusi ako, ansi ako high power keseng nang hala. Ko ansi high power pu kechipu nang hala. Jo lalo, lasi lake totally lake rat aphan kachongthui, ba lake ne kepamanghu aphan chot asonsi neli chechar dam, nelitum kachechar dam lalo. West Karbi Anglong pherangke klembangphu atum seta keklem kedam kemesenji aphan pu chingvai chingsai ponsi kedamtang Jakhong niphai 6 arni West Karbi Anglong ahempi Hamren Circle House along West Karbi Anglong Digital News Forum pu mahang pathek ponlo. West Karbi Anglong Digital News Forum aphrang kejapon linji aphan maiphu Bhaskar Rongpi, duna maiphu Greatson Timung, kon chunbang Daniel Inghi, dihin chunbang Rongbong Terang, saihem chunbang Chandra Sing Rongpi, pachethak chunbang Chandra Sing Milik apu pek ponsi West Karbi Anglong Digital News Forum mahang pathek mesen pen pachun pon. Labangso ajai mek along Karbi Anglong Digital News Forum atripi atum pen Ritesh Rongphar, Sopen Terang, Ezekiel Timung lapen ke West Karbi Anglong pherangke bitung atum chetongdunsi labangso ajai mek mesen pen pachun pon. Bolthol pen Greatson Timung, Karbi Longri Abirta. Nelitum digital mane la nelitum digital non ke akai si digital bina apot. Lasi digital pen nelitum kosonsi kapaphrangji ma, pen digital ma kesung keboi kosonsi nelitum kepejok thekji ma, nelitum laso kengkam chijor aphansi nelitum kadokave chingvai sar pensi nelitum laso forum kedamtang September 5 arni si nelitum 2023 aningkan si nelitum pathek, amahang pathek ponlo. Lasi pini pen ke hala ta me nelitum non chiklo jonni si dolo, ningkan si chokpo. Lasi laso apor ahut si nelitum abangke ako non dak West Karbi Anglong Forum sitame nelitum West Karbi Anglong Digital News Forum sitame amahang pathek pon thulo. Pini choro lo, aphrangsi Central Team atum dak Hamren Circuit House along alanglitum pini Digital Forum West Karbi Anglong District Committee pen pini pen nelitum district along keseng pon along pen mesen pen nelitum pachun ponlo, lapen penang nelitum dak members atum ta penang nangchetongdun do, lasi ephrang kevangji along abangke nelitum la Digital Forum pu along pen ke penang kachesong pon-i lapen ilitum news reporter atum pulote ilitum ahut pen kesung ta dokok iti haihui kesung along sitame ilitum kecherap kachetong along abangke nangsot. Lasi nelitum West Karbi Anglong District Committee ahin pen tame itum abang la lahaihui along abang nelitum kacheraikom dunji aphan abangsi nelitum ahin pen ta pini bangso along itum ta deng pon nangkoklo lapen pini pen itum neli ahin pen masi, president ahin pen masi laso pini pherangke athengno than pon. Langmili Bey Singtokbi arong arat atum ke ko-an aningkan pen semi hidi along sai chotiki mate sok che-e ponsi an e-om semi cholong bomlo. Lapen irrigation pen langteng, labangso langteng pensi langhor ponsi hidi an labangso lang an pale damsi hai chopai pensi sai chotiki pon bomlo. Bonsebe aron re pen koila kephur atum non malom lang kepon ahor abang orpi thip ajok pensi hidi along an abangke lang le damledetlo. Laso ajok pen Langmili Bey Singtokbi arong arat atum ke hai kechobai lapen sok che-e sai chotikiji aphan kesung dokoklo. Lasi aron re pen lahai koila kephur atum labangso adong abang nangchut pivek nangji. Kali putangte sai jokje pen Langmili Bidising Tokbi arong rat atum kethurpak pen sitame chesong pon nangkok pusi pherangke athengno ningje pon. Sir atum aphan choningri dunlo, pen irrigation department aphan choningri dunlo, pen MP sir aphan thot sitame choningri padikrimlo, pen ilitum kachinghon nai sitame, ako ke secretary baideo lo, Nirmala Phangchopi aphan choningri padikrimlo, ya ako ateng ako amang. Pini pu labangso keteng pen nelitum aphanta kipi nangpachoklem lang hubidha nangpi asonte department asor aphanta choningri parlo, dong tongsekot pen apor ta bidelo apot chili ta var-etlo. Anke non pini, 5 June, July anlo. Lasi nelitum aru le der sitame Agosto, 15 Agosto aphrang ke enai. Lasi department asor aphan lo, pen MP sir lo, pen pu baideo aphan choningri parpiklo lasi, tongsekot pen la koila kepon kevang atum aphan culvert sitame, ke-orthip a-culvert abang peselam pephrapji aphan choningri parpiklo. Lasi alang anordong ke laheno ma? Alang anordong ke laheno. Non dak third culvert lo. Non koila field adung si dolo. Non nelitum ta dorapetlo. An abang gavedetlo. Koila pini la mini culvert keteng thi ajoine si koila ta kepon abang hubidha lo, sitame nelitum kheti choklem abang hubidha avedetlo. Nangtum abang. Oh, lason lo, nelitum abang ke, oh, nelitum abang rat atum abang ke choningri parlo je, cherbo sai ta nangne, tame alangtum hubidha ta hubidha lo, nelitum hubidha ta nangpinot, barikha ke nelitum hubidha lo. Aring kreng hon abang ke alangtum hubidha lo. Karbar avelo. Karbar alangtum ta kepon ya ponlo. Tame non kheti apor lo mati sir, tum de. Lasi kheti apor putangte nelitum ta chotiki hoi nangkok. Lasi pu department asor aphan choningrilo, pu koila mafia atum aphan choningrilo. Lasi jarbo sai ke lo, itum Karbi si jarbo sai choji. Oh, nangchodai ke bangji. Lasi ali ta ave, lasi nelitum ta hubidha nangpinot. Dak hectare hidi si do. Lasi culvert abang ekdom immediately. Manote chebonai ra, kai ateng kai mang lang pali krong no. Ante choningri parlo sorkar aphan ta. Manote pu koila mafia atum aphan ta. Pini abirta abang ke la-an pensi kepangton pon-iklo. Dome thakme, kardom.